but what's in it for you? End of the day, kau tu apa? Kau siapa? Kau dalam whole system, Kau di mana? kau di mana? Apa fungsi kau time tu? Takkan untuk itu saja yang kau bangga tadi tu yang saya sudah siap semua ni. Ya. Tapi bila kau duduk lain yang Maybe it's our definition yang change. watching the Sip Sip show, it's a special episode. Bersama saya ialah host dari Perspektif Podcast, Mr. Steven Lumbasi. Bersama saya daripada Sip Sip Show, Egan Eswar. This episode was brought to you by Globes dan Berhad, developer yang first bawa AI building system. Wow. Teknologi pergi Sabah. In the next few episodes kita akan jemput the developer Mr. Benny Ng untuk explain lah apa ni AI building. Tapi sebelum tu kita borak dulu. Ya, cakap pasal AI, berapa banyak sudah prompt yang kau belajar? Saya tak tahu macam mana awak bikin prompt sebenarnya. Bila saya nampak orang yang proper prompts kan, saya nampak dia macam saya tidak boleh faham apa simbol-simbol yang kena pakai kan, dia macam ada ayatnya sendiri kan. Saya rasakan ni AI ataupun ini prompting ni kan macam Google yang 3D ni. Kalau Google dulu kan kalau kita mau cari apa-apa kita pakai keywords kan. So unidimensional sajalah. Macam yang apa keywords yang kita mau itu yang akan keluar. Apa-apa artikel yang mengandung itu perkataan dia akan keluar, ataupun apa-apa title kepada gambar yang kita type itu akan keluar begitu kan. Tapi kalau macam ChatGPT sudah contohnya kan yang dia lebih 3-dimensional punya apa nih? Penghasilan ataupun ya. Contohnya kau mau suruh dia create image yang dimensi yang pertama adalah kau punya base. Dimensi yang kedua adalah tema yang kau mau buat. Dimensi yang ketiga adalah dia punya details. Gitu, Pak. So saya masih juga menganggap contohnya kalau yang macam writing lah kan. Kalau Google dia akan just direct ambil data yang ada dalam Google untuk kasih display sama kau apa yang ada berkaitan dengan title ataupun tema yang kau mau ambil. Tapi kalau AI sudah nih kan, diambil dulu beribu-ribu artikel yang ada tuh perkataan yang kau masuk, lepas tu diambil part-part yang kau mau kasih gabung jadi satu different punya output lagi. Itu juga dalam fikiran saya. Bila saya mendescribe benda untuk kena generate kan, macam this few days saya kesukaan betul mau bikin tu rupa itu portrait di satu alley yang gelap, yang dia punya lighting itu cuma lampu neon. Jadi bila saya ni banyak tengok wayang, banyak ingat wayang-wayang lama. Jadi saya punya prompt tu kan saya kasih hint. Ini bukan kasih hint lah, saya kasih dia macam direction untuk pergi mana. Macam kau ingat itu filem Blade Runner tahun 1980-an gitu kan. Itu dia punya reference. So kau buat itu lampu dia punya silhouette semua based on itu punya style. So macam di sana dia sudah agak-agak tahu dia mau benda macam ni. Saya mau dia punya hujan begini, saya mau dia punya leather jacket tu macam mana. So bila dia keluar macam kenapa saya punya muka tidak macam muka saya? Itu yang saya terpuas hati. Yang lain semua macam ngam ni dia bikin. Iya. Secara
generalnya setakat yang saya paham lah, saya rasa ini AI ini selepas 10 tahun nih dorang kasih ketawa kita nih. Sebab ini Saya rasa AI, besok itu budak-budak Allah ni uncle ni dulu. dorang akan kasih tahu lala itu punya basic, dorang punya pemahaman pasal AI. Sekarang noob. sekarang nih jadi norm sudah, yang common sense sudah kan. Tapi oke, untuk konteks sekarang lah yang kita punya pengetahuan tentang AI masih tahun 2025. Untuk mereka yang tengok tahun 2030 nih, kamu memang akan ketawa. Dia berdasarkan statistik. Satu yang menarik, saya pernah nampak post pasal macam mana Suno menghasilkan lagu. Itu agak relatable dengan saya kan. Contohnya buat satu melodi kan. Buat satu melodi bermula dengan chord C. Jadi bila aku bagi arahan, melodi yang klasik, aku bilang classical macam itulah. So dia akan ambil semua chord progression untuk lagu-lagu classical dan dia susun. Oke, selepas chord ini kebanyakan pergi ini, C pergi D, V pergi D, C pergi D. Ada jarang yang pergi F, begitulah gitu kan. So berdasarkan arahan yang kau bagi, dia akan create berdasarkan susunan data yang berjuta-juta ini, dia akan Benda yang paling famous lah. Ya, yang paling famous tapi masih original gitu. So dia akan kasih lapis. Oh, kalau macam dia, saya rasa analogi dia macam kalau plan bangunan kamu kasih lapis-lapis itu plan yang lutsinar tuh. Kamu ada buat bahkan? Ada. Tapi dia punya function lain tu. Ya. Itu untuk trace balik mungkin kau punya tiang. So sekarang kau mau taruh dinding di mana. Ya, saya rasa begitulah. Macam yang transparency punya benda, dia kasih lapis-lapis berdasarkan yang semua, tapi dia akan highlight benda-benda yang penting setiap keping dokumen tu. Dia kasih lapis sama dokumen yang lain, tapi dia kasih sambung dengan yang first document, tapi dia akan create satu line yang dan kau punya next prompt ialah macam mana itu dokumen harus dapat olahan baru. Ya. Bukan. Itu pun dia kasih compare juga. Kalau ada yang sama terus di cancel. Oh iya. Oh yang tadi tu yang nombor 1452 punya type ini sama yang dia mau. Ya, so dia macam dua kerja lah, dia calculation dia buat lah. Yang satu untuk cari mana yang selalunya orang guna untuk create melody. Kedua untuk cek kalau dia sama dengan lagu lain supaya dia maintain original gitu. Tapi ini saya punya apa yang saya benci sekarang ni. Kau masuk CKS, kau masuk supermarket Bataras semua lagu ada lagi semua lagu AI. Konten. Oh ya. Yang status ketarannya AI yang membuatkan saya terfikir mungkin ada telinga yang tidak dapat detect ini AI ataupun tidak, ada yang boleh. Saya observe macam sangat obvious nih. Saya punya bini, si Eva, dia tidak dapat differentiate yang macam ini lagu suara si Fanzi Ruji, dia ada lagu baru kah? AI pula tuh, dia pakai suara yang bunyi macam dia tapi orang create different song, kamatan begitu. Dia macam, kalau macam visual artist, kau boleh differentiate Photoshop dengan original fotografer. Banyak suara lagu AI kau dengar? Tidak. Saya boleh detect yang baru-baru jadi yang Suno segala ni kan. Saya boleh detect kalau dia tidak original. Macam mana lah macam superimpose. Memang kau boleh detect kan yang filter. Kau boleh detect kalau terlampau halus tu muka, takkanlah terlampau halus. Begitu Jadi kalau macam suara pun terlampau tidak sumbang, terlampau smooth, tiada salah-salah, confirm AI gitu. Lepas tu dia punya music pun catchy, terlampau gitu Tapi imagine kalau ini hari akan sampai lah bila
benda yang video-video normal lah ni yang kau nampak sekarang. Dia punya video normal kau boleh faham yang dia tu AI. Kau nampak sudah, oh dia punya blur, dia punya itu orang tiba-tiba pandai senyum, tiba-tiba pandai mau marah, tiba-tiba. Yang makan mie. Ya, pandai kau boleh nampak lah. Tapi imagine one day itu video ini saya rasa bukan lagi kita punya anak, kita sendiri akan rasa juga nih mungkin in a few months. Bila itu AI sudah start berfikir macam mana orang bikin filem Avatar. Yang dia punya detail air, detail ikan dia berenang betul-betul macam yang itu sudah di sana. Sedangkan saya punya adalah ni orang tua ni kan. Dia tengok berita yang Israel Palestin apa semua tu kan. Oh itu teruk betul dong kena bom semua ni kan. Sekali tengok kan, yang video-video kan yang AI semua bahkan bukan yang betul ni selangan. Yang bangunan jatuh pun yang gitu Pak. Itu pun bahaya untuk fasa sekarang yang baru saja ni AI kan sangat memberi kesan kepada politik, geopolitical dan orang punya sentimen. Hanya disebabkan oleh video AI dan diterima oleh orang-orang yang tidak aware dengan ni video AI kan. Sangat mempengaruhi tahu, mampu membunuh. Mampu membunuh orang. Sebab bila ini information masuk dalam minda orang yang tiada intelek yang cukup untuk menilai kebenaran dia kan, dia akan create serious consequences lah. Contohnya racism semakin kuat disebabkan oleh video AI. Imagine yang di saya punya grup WhatsApp kampung kan banyak orang-orang share video-video yang AI. Contohnya bukan AI pun, fake saja. Dia kasih reverse saja tuh. Itu proses pembuatan telur. Pembuatan makanan yang menggunakan telur. So ada nih satu video kilang lah itu production line dia. Ada satu mesin dia yang tukang kasih pecah pecah apa nih? Pecah telur. Dan selepas itu downstream dia adalah buat produk makanan lah. Tapi bila kau reverse, dia kelihatan seperti bahan mentah, seperti plastik, tepung, diolah, dia membentuk menjadi telur dan dia akan ditutup oleh satu cengkerang buatan dan jadi telur. Macam Godzilla kasih bagus itu bandar terus dia balik. Ya, begitu. Begitu dan menyebabkan ramai orang takut beli telur. So imagine kesan dia kepada ekonomi. Kalau at least 50% daripada populasi percaya terhadap video itu. Katakan video teknologi itu masih baru lagi dan orang tidak aware dengan kewujudan video editing macam ni kan. So industri telur mungkin akan jatuh dan orang tidak memakan telur jadi sakit. So itu macam oversimplification of the whole idea lah. Tapi imagine video-video yang lain. Contohnya video berkaitan perang, video berkaitan politik yang dorang superimpose deepfake benda kan. Menyebabkan orang tidak pergi undi satu calon contohnya lah. Ataupun orang jadi anti kepada satu agama sebab suara dia betul-betul tu cakap dia benci ni punya agama gitu. So dia akan menyebabkan rusuhan. So itulah yang saya dengar kebodohan lebih berbahaya daripada orang yang jahat. Orang yang bodoh lebih bahaya daripada orang yang jahat. Ya. Dulu kita selalu kena cakap ini adalah ni mamak saya lah. Takkanlah dia tipu ini TV ini RTM. Takkanlah orang menipu di RTM. Itu zaman bila kuasa-kuasa yang memerintah dia juga mengawal kita punya media media massa kita. TV, radio dan majalah-majalah.
So sekarang dia lebih kepada semua orang ada itu power untuk create content. Konten ya. Dan kebanyakannya bullcrap. Ya. Bullcrap. Untuk like, share dan famous kapan tah. Saya pun kena. Oh ya. Oke, yang tadi Tiba-tiba ada cerita. yang tadi kita explain macam mana yang obvious punya video konten boleh memperbodohkan orang kan. Saya yang aware dengan ini video editing, saya boleh tertipu dengan another level of content creating, yaitu konten yang melibatkan very good acting. Saya tidak pernah nangis nampak video, bukan video pun, saya tidak pernah nangis yang teresak-esak sebelum ini. Orang meninggal, saya nangis, mungkin keluar air mata dan saya diam-diam saya lap. Macam apa yang paling teruk saya menangis? Mungkin saya pernah nampak video inspirational, seorang bapak yang membawa Golden Buzzer, itu saya boleh menangis. Yang gitu, ada satu video yang bodoh betul saya rasa lah. Tapi dia sebenarnya ada benefit juga. Nanti itu kita akan bincang selepas. Ada satu video yang membuatkan saya nangis teresak-esak yang saya tidak pernah nangis. Dia punya level yang gitu punya nangis. Satu orang saya nih nangis yang kenapa saya nangis begini terluka saya bilang. Sebab itu video sangat relatable berkenaan satu orang anak perempuan mencari bapak kandung dia. Dan dia punya lakonan sangat convincing dengan pergerakan handphone yang amateur, expression muka bapak yang sangat real. Dan memang saya percayalah. Dan saya sangat relate sebab saya ada anak sendiri. Dan saya imagine kalau saya berada di tempat bapak itu yang saya tinggalkan anak saya sebab saya tidak mampu. Tapi bila anak itu besar, dia jumpa saya balik dan saya rasa sangat menyesal dan pada masa yang sama saya rindu dengan anak. So benda tu sangat menyentuh perasaan saya dan sampai saya tengok 3 kali kan yang masih juga saya menangis. Dan sesatu orang saja. Terus saya share sama kau. Share sama si Igen kan yang kau tengok nih, saya tidak pernah nangis begini teruk kok, saya bilang. Terus saya cakap kau good luck kata. Good luck saya bilang. Sebab saya tahu kau punya perasaan tentang anak pun sama, sayang anak. So saya tunggulah respon kau tuh. Kau tengok. Oke, ini cerita saya. Terus kau cerita kau punya part. Saya pernah nampak satu video. Dan itu video ialah video yang kedua atau ketiga saya nampak dalam setting yang dekat-dekat sama. So, the first video yang saya nampak, dia yang saya share sama kau tu lah. Dia satu perempuan saya rasa, seorang perempuan. So dengan gaya handphone yang sama juga. So dia pergi ni satu perempuan di supermarket. So dia bilang kan, nama kau begini-begini kan? Terus perempuan bilang, iya nama saya begitu. Oh kau pernah tinggal di begini-begini dulu. Oh ya, saya rasa saya anak kau dulu kan. So dipendekkan cerita lah, kurang so dia punya emosi. So itu perempuan macam, oh tolong jangan kacau saya kan. Saya sibuk kan. Tapi kau tidak mau tahu kau saya siapa kan. Saya rasa saya tahu kau siapa kan. Tapi saya tidak mau tahu kan. Terus saya macam jadi marah ni. Terus ini saya rasa satu benda sama saya yang mungkin terlalu banyak kali kena tipu salah. Saya rasa saya sangat skeptical. Terus saya bilang kan, oh ini video sangat pushing the right buttons bah. Memang sedih lah tengok, bikin panas lah. Terus bila saya bilang kita tengok balik, kita cari dia punya flaws. Saya bilang macam ini perempuan marah terlampau cepat. Entahkanlah tiba-tiba kau terus mengaku yang kau mamak dia dan kau kasih hantar dia pergi adoption. Macam tu sejak tu kau boleh memanas pak. Yeah.
Mungkin kau So, boleh ada slack di sana lah. ya, mungkin kau boleh deny a Ada few off. days begitu. Ya. Baru kau memanas. Ya, Bukan on the spot. Mungkin Ya. kau ya ada benda Itu lain yang lah. off dia lah. Ya. So itu dalam otak saya lah. So saya rasa macam ini tak betul lah ni. Mungkin tak betul. Tapi macam kalau betul pun kesian lah ni orang. So saya scroll. I think in the gap macam berhari-hari, berminggu-minggu juga lah. Terus saya nampak tu video. Terus saya nampak macam sama dia punya lighting dia, dia punya suara. Tidak je terlampau sama lah, tapi ada similarities pa. Saya teringat satu eksperimen kalau kau masuk satu sekolah lakonan di US. Sebab dia pernah bikin satu dokumentari ni. So dia keluar dari dia punya kelas, pergi jalan raya, minta orang duit yang banyak untuk beli tiket kapal terbang. Sebab dia perlu pergi satu tempat yang jauh lah. So ada orang yang sanggup bagi dia duit banyak untuk beli itu tiket. So maksud ya kita bercerita pasal Hollywood kan. Memang Mekah untuk pelakon-pelakon yang superstar lah segala konon. Terus bila saya ingat balik, dia ni pelakon mah. So mungkin ini barang pun satu bahan eksperimen untuk dia mau dapat. Kan ada tu budak yang kena angkat Hilang. tu. Itu pun satu projek juga. Ya. So saya nampak tu video yang tu lelaki bilang, saya bapak kau. Boleh saya peluk kau tu. Okay. Ada red flag saudara. Dia secara cepat mau peluk dia punya kononnya anak dia. Saya bilang kan terlampau cepat. The same element yang macam the first video. Sorry lah saya technical sini. So bila Siti bila kasih tu video sama saya tu yang ayah. Saya terpaksa bagi kau. Kita ya. Dia punya pattern saya nampak lah. Saya pernah mengalami situasi yang sama untuk video lain yang video yang lawak, yang kena koreograf, tapi sebabkan saya first time nampak, saya rasa dia genuine. Yang ada satu trend beberapa tahun yang lalu yang konten-konten video yang macam accident yang lawak tu lah, yang dari China, yang orang jatuh, lepas tu yang satu terlanggar, lepas tu tertarik seluar yang satu sebelah, begitu Pak. Okay. Tapi first time saya nampak ini jenis video Nampak yang macam kebetulan. ya nampak macam kebetulan yang dia lompat tapi dia pegang tu jala termasuk kepala satu orang, dan bila dia lompat tertarik, dia termasuk dalam lumpur. Saya berhabis ketawa sebab anggapan saya, punya right timing dia ambil di video. Saya bilang, selesai tengok kawan saya, dia kurang impress. Karena bikin-bikin batu. Saya bilang, kurang bikin-bikin. Sampailah saya tengok another video yang begitu juga, next video. Baru yang saya tengok balik tu video, ya kan. Terus kalau lupa yang film-film kungfu datang dari sana. Iya. Yang semua di stand-stand yang pelik-pelik. So saya rasa pattern dia begitulah untuk benda-benda yang menipu. Video-video macam tu, diorang akan target orang yang first time nampak. Jadi kalau macam semua orang nampak sudah tu stun, tidak memberi kesan sudah. Trending sudah. Diorang akan create another level lagi. Level mungkin yang lebih convincing. Kan yang ada satu lagi yang viral sudah, yang dia naik nangka tu, lepas tu terjatuh, dia tertarik dia punya sarung tu. Iya. Bagi kita yang train eyes sudah, banyak tengok reel sudah, memang dorang ketawa-ketawa sudah, kok nampak yang berjaya kita punya lakonan begitu, tapi membelakang. Tapi masih viral, tapi di kalangan paci-paci maci-maci. Diorang yang masih ada lagi nampak. Diorang masih lagi di tahap yang first time nampak. Shit. Okay. So imagine ada video-video yang kita rasa real sekarang, yang kemudian bila kita nampak banyak pattern yang sama, baru kita realize. Dan salah satunya Terus yang lama sudah aku realize, kau tahu saya ini barang tidak betul. Sekali kau pergi jumpa kawan-kawan kau yang belum lagi, yang masih noob. Terus bilang, itu hari saya nampak itu video begini-begitu.
tipu batu. Mana kau tahu? Ya, lah ya, kan? ya, Apa kau tahu lah? Ya. Gini. Kau belum nampak tu video. Ya, dan it brings us to the fact tentang macam mana senangnya kena manipulate kita punya fikiran. Dan kita boleh kaitkan dengan psikologi population kita. Imagine okay. Saya pernah nampak pelakon veteran Azhar Sulaiman. Oh, Dia selalu buat live macam Aznil Nawawi di TikTok ke Instagram. So dia buat live lah. So satu kali si Azhar Sulaiman bikin dia punya live kan, dia punya kucing mati. So sudah kubur apa semua tu kan. So dia sedih lah, memang sedih. Dalam perasaan saya yang saya rasa ikhlas, sincere nampak ini video, saya rasa dia memang sedih. Dan orang lain pun percaya yang dia memang sedih. Dan saya rasa memang sedih lah. memang sedih punya situation lah. Dia nangis, dia express yang terima kasih kamu support bagi saya kata-kata untuk kasih naik semangat saya. Saya rasa mungkin itu saya bakawan dia kucing. So orang memang tidak stop lah support dia. Tapi imagine kalau dia, saya bukan cakap dia menipu lah. Tapi imagine kalau dia pelakon lelaki terbaik. Saya tahu lah kalau dia pernah kena dapat award gitulah kan. At that moment bukan dia. Dia sedang kasih keluar satu persona yang dia sangat sayang kucing dia dan inilah karakter dia. Alter ego dia. Ya, terus saya macam ini saya punya I've mentioned this before. Saya punya skeptical saya tentang pelakon-pelakon yang hebat. Saya rasa dia seorang pelakon yang sangat-sangat bagus, Pak. So apa yang dia buat pun kau percaya ni. Terus bila kau nampak begitu kan yang kesian. Wait a minute. Dia ni pelakon. So macam ada kau punya Ada satu negara yang tidak membenarkan pelakon jadi tidak membenarkan pelakon jadi saksi di mahkamah. Apa negara tu Jadi kalau macam ada crime dan saksi kau adalah pelakon, latar belakang pelakon, kau tidak kena terima kau punya. Kecil lah ni perempuan pelakon dia kena rogol. Ya. Matilah susah. Ya, dong kau punya tahap dipercayai kurang sebab diorang terkenal dengan kebolehan untuk berpura-pura gitu. Minggu lepas itu video baru keluar tadi pagi. 2 hari lepas. Saya interview Jovinia Jim. Dia pelakon jadi si Tana di filem Mantra, Jess Tepang punya filem. So dia cakap sama saya, sebab dia baca berita kan. Ada certain news yang dia suka itu orang yang dalam tu berita. Kita mention siapa lah, so dia okey lah. Terus saya cakap sama dia, macam mana lah kamu present itu berita? Saya bilang kan kau kena berlakon lah. Tapi dia pernah pergi satu bengkel ke workshop entah sebenarnya lah. Dia ada ni orang cakap kan jong tidak berapa galakan kalau kau newscaster, kalau kau news anchor gitu, dia tidak berapa galakan kau jadi pelakon. Dia orang macam mana? There's a very thin line between macam mana? Kau baca berita dan dari kau punya raut wajah tu kan orang boleh tahu yang kau sedang berlakon atau itu berita kau baca itulah perasaan kau waktu kau nampak tu berita. So kalau kau saya susah mau explain macam mana, tapi macam bila itu berita orang rasa macam itu berita dibuat-buat begitu. Saya tidak pernah pula terfikir pembaca berita perlu ada kemahiran berlakon. Bila saya bercakap sama si Joe kan, saya rasa penting sebab dia punya expression kan, dia punya situation,
dia baru jumpa dia punya kawan meninggal dalam rumah kawan dia ni. Dia mati seorang. Dia meninggal seorang. So she was devastated lah. Sangat-sangat dia yang kena urus call ambulance apa semua. Dan dia baca tu berita. Malam tu dia baca berita. Untuk berita So tu. dia kena compose dia punya muka untuk baca tu berita as if dia bukan baca berita pasal tu orang tu. Tapi dia kena baca berita untuk berita semualah. Okay. Dan dia punya muka dia tak boleh tunjuk dia punya emotion apa yang dia experience tadi. Alamak, matai. Berhenti sebentar. Screen saja. So kau kena compose diri kau supaya kau kelihatan cool. Ya, bukan natural lah, macam mana? Tapi saya pernah Emotionless. nampak satu PM lah, satu Perdana Menteri punya zaman ni, Sebuah Perdana Menteri. sebuah Perdana Menteri punya berita pukul 8 yang prime time news kan. Ada background music kah? Oi, Ya. So dia kemudian dia bercerita pasal dia punya ucapan ni menyayat hati lah kemudian kan. Dia cerita pasal orang miskin lah, pasal beri bantuan lah. So nampaklah dia kasih barang. Ada lagu sedih. Terus yang kenapa begini? Setiap mention kalau kamu ingat memang yang biar betul kan. terus tidak real sudah. Ya, yang membaca dia tu pun kan macam ada Buat theatrics ya. yang beliau sangat kecewa dengan ada itu tone yang unnecessary. Terus bila kau tengok kan yang tolonglah. Macam makin kau meluat tengok tu. I mean bukan saya suka saya punya pemerintah tapi kalau kau tahu cakap. Dia macam noobs punya level untuk cuba manipulate kita punya emotion, betul. Saya rasa dia punya penerbit. Saya tidak juga mau pandang rendah orang yang tidak berapa paham tentang media, tapi saya rasa kalau kau itu jenis berita Ada standard. is targeted for them yang tidak berapa paham media ni. So, bila diorang tengok kan, bagusnya dia. And diorang tidak akan perasan yang, kenapa ada soundtrack. Ya. Iya, mungkin diorang kaji juga yang berapa persen saya yang akan judge ini klip melalui secara technical. Dan most of them will focus on the message dan emotion yang datang daripada music mungkin akan menyentuh diorang dan akan sokong ini politician. Begitulah kali. Waktu kita punya PM time COVID, kamu tahu siapa lah. Ini bukan mau mengutuk lah, tapi he was pushing the right buttons. Baru kita nampak di sana yang Abah. sebelum dia pergi bercakap depan kamera, ada a few layers of people yang dia kena prepare dia. Kau punya lengan kau mau gulung kah atau tidak, kau mau pakai suit atau necktie saja. Kan ada a few Subliminal punya benda kan? Ya. Itu satu kali tu kan, bila dia keluar, dia sangat tampak penat. Terus dia bilang kan untuk kasih akhir dia punya taklimat hari itu, dia berdoa. Dia sendiri angkat tangan, dia baca doa. Terus I was triggered lah. Memang nangis saya tengok macam, saya tidak pernah nampak kok PM berdoa sedangkan. Terus bila kau tengok kan yang not knowing yang sangat-sangat wah bagusnya. Tu saya post di Facebook saya. Saya tidak pernah nampak saya PM berdoa sedangkan. Ada orang pergi like, ada orang pergi komen lagi. Iya kan. Ini tanda-tanda yang ini PM sangat bagus bla bla bla. Then a few weeks after that ada political statement yang alah dia begini sebab begitu dan ini begini, ini formula dia. Terus yang okay. Saya bukan tidak suka itu PM. Saya tidak suka yang saya punya macam kau lah yang sudah kau layan, sudah kau perasaan kan yang keluar dari mata itu yang sebenarnya itu tidak betul. Jangan Sudahlah, itulah tangisan yang paling kuat saya pernah buat selepas saya lahir dari rahim mama saya. Itu adalah tangisan yang paling kuat. Tapi kan dia
ada juga benda yang benefit yang saya dapat dari itulah, sebab sebenarnya cakap pasal mental health, the act of expressing yourself and embracing tears sebenarnya sangat liberating untuk kita sebagai lelaki lah. Sebab selama ini saya selalu berhadapan dengan satu situasi yang mana saya perlu menangis tapi saya tidak pandai menangis. Saya tahu yang menangis akan release ini saya punya emotion supaya saya tidak payah fikir dia lagi. Tapi malangnya kita tidak diajar untuk menangis sebenarnya, orang-orang kita nih. Dan consciously saya terpaksa mencari jalan untuk macam mana mau kasih nangis. Dan ada certain situation yang saya realize yang ini tangisan tidak ngam untuk yang ini. Jenis air mata ini tidak ngam untuk yang ini. Begitu Pak. So bila saya heartbroken tentang relationship, saya mau menangis. Tapi saya tidak pandai macam mana menangis. Kalau tengok dulu video lah. Video Golden Buzzer. Menangis juga. Tapi belum lagi. Tidak karena rilis tu bahagian kesedihan kalau disebabkan oleh relationship tu. Tidak ngam. So dari sana saya sedar yang kita kurang skill untuk menangis. Kita tidak tahu untuk menangis. Ada requirement skill lah? Ada. So dari kalau orang mati dia punya skala tangisan dari 1 sampai 10 macam mana? Saya bukan dia skala lah, dia macam kategori, klasifikasi tangisan. Dia macam different emotion bah. Kan good emotion ada seronok, ada tenang, ada gembira, ada terharu. Yang terlampau gembira kau menangis. Tangisan disebut terlampau gembira tu adalah lain dia punya. Mungkin kalau kita ambil dia punya air mata kan ada kandungan gula kalau gembira. Kalau tangisan sedih mungkin kandungan garam dia yang tinggi. Begitu Pak saya rasa. So bila itu satu teori yang satu hipotesis yang sangat bagus. Iya. Sebab saya perasan orang menangis di luar gereja dan di dalam gereja saya rasa macam masin dia tu lain. Sebab kalau orang yang di church kan kau nampak dia punya bila dia sudah kering kan kau masih boleh nampak dia punya muka tu yang masih lagi macam ada air mata kering gitu kan. Terus yang di luar macam kau tidak nampak tu barang. Iya. Lain kan? Lain dia. Yang saya menangis tu pun Birasan. tangisan kau yang gembira nih kan. Yang saya menangis hari itu pun yang jenis yang bengkak mata nih. Menangis sampai bengkak mata, yang merah mata dan bengkak mata. Begitu Pak tahap tangisan saya. Kalau menangis pasal kematian orang yang tersayang kan, tidak bengkak mata. Dan di sana yang saya belajar benda yang simple lah, mungkin yang orang-orang kuat menangis, it's a common sense sudah. Kau menangis kalau kau menangis sampai kau ada gitu, baru dia bengkak mata. Kalau yang gitu dia tidak akan bengkak mata. Begitu Pak, dapatan saya daripada itu kejadian. Walaupun dia fake. Tapi saya realize yang tangisan walaupun saya sedar selepas itu yang tangisan saya itu sia-sia. Saya dapat sense satu kelegaan lah sebenarnya. Ada beban yang terkeluar daripada bahu saya. Macam ada, kalau selama ini ada 50 kilo, kurang 20 kilo nih. Saya rasa. So hanya dengan keluarnya air mata dia macam kasih release, macam ada sense of selesai sesuatu masalah macam tu. Saya tidak tahu kalau kau perasan ke tidak lah. Tapi dalam The Sip Sip Show ada banyak sudah orang yang saya kasih nangis. Ya, seperasan. Kami selalu bikin macam postmortem gitulah. So siapa-siapa yang menangis ni kan saya akan tanya, lepas kau cerita, lepas ini interview, lepas kau menangis, apa kau punya perasaan kan? Kebanyakan dirang
at first macam dong, ya apa mau cerita, ya mau interview sama kau, apa cerita pandai lah ini interview. Right after the interview, dia orang macam, bolehkah kita bercerita lagi? Dia bilang kan, saya suka bercerita sama kau. Saya bukan mau mempromote saya punya skill lah di sini ya, tapi I acknowledge I have a gift. Saya boleh bercakap sama orang dengan bukan juga saya memaksa, bukan saya mau kurik tu barang, tapi kan saya rasa di muka saya boleh. Yang orang tengok kan boleh bahasa cerita ni takkan mau cerita sama siapa-siapa. Itu yang fikiran saya selalu. Bila orang nampak muka saya dia mau bercerita. Even sebelum The Sip Sip Show, kalau saya pergi maginum di kampung, saya pergi duduk kan, kau duduk di tajau gitu kan, kadang-kadang ada orang duduk depan kau. Kau anak siapa? Dia bilang kan, oh si anak saya begini. Oh iya mama kau itu bagus itu gini. Saya pun susah juga tuh dulu macam mama kau bla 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 bla, cerita nangis. Terus yang, the fuck man, kau siapa ni orang ni? Kan? Dia orang semua respon nih. Dulu saya fikir sebab orang kenal mama saya. Dia orang kenal mama saya, sudah ada itu. Oh anak dia Benny, saya kenal bah. Jadi kami pun saudara juga bla bla bla. Dalam otak saya mesti begitu. Tapi sekarang kan bila ada The Sip Sip Show, Diorang tidak kenal mama kau. Diorang tidak kenal mama saya. Saya mama famous untuk benda-benda lain. Saya rasa macam, I don't know, tidak tahu apa dari gerak badan saya gini gumuk apa. Tapi atau it's an aura. Ini yang kita panggil sebagai vibe. Kan? Huruf penuh vibe adalah vibration kah? Saya rasa. Yeah. So vibe, teori saya yang konon-konon pandai lah. Kau boleh dapat daripada orang banyak cakap saya boleh baca orang ataupun ini orang boleh tengok aura gitu kan. Kalau saya belum habis baca lah nih Grey Rhino. Grey Rhino adalah satu buku yang dia explain macam mana sebenarnya bila kita, salah satu part of the book lah, kalau kita selalu expose dengan satu keadaan berulang-ulang, kita akan develop satu sense tanpa kita sedar. Kita develop satu sense yang kita boleh detect benda yang orang tidak boleh nampak. Contohnya kalau orang yang selalu nampak sudah itu lukisan, macam kau lah, nampak sudah lukisan banyak-banyak yang original, macam mana pandai pun orang duplicate lukisan 100%. Orang biasa nampak macam original berarti saya beli 1 juta gitu. Tapi kalau sekali pandang saya fake. Saya tidak tahu apa yang fake, tapi saya boleh sense dia fake. Kau tidak boleh explain pun sebenarnya dia punya color, punya penggunaan, kau tidak boleh explain pun. Tapi kau punya naluri saja boleh. Biar kau boleh rasa dia fake. So dalam buku ini dia explain itu. Macam Bomba kalau sudah selamatkan orang masuk bangunan terbakar gitu kan, dia akan develop satu sense yang belum lagi berlaku tuh kebakaran, dia ada tuh hunch sudah. Saya rasa kita perlu keluar lah di bangunan sekarang. Terus keluar, brum, jatuh. Macam mana aku tahu? Saya pun tidak tahu. Macam saya rasa saja begitu. Rupanya dia expose banyak kali ini keadaan before. So ada benda yang kita develop, vibe ini kita develop, dan orang yang boleh baca aku punya vibe pun orang develop daripada experience orang sebelum ni. Dan kau yang selalu bercakap sama orang pun kau boleh develop secara tidak sadar yang dia menangis bila kau ada nada tertentu, ada expression yang tertentu. Tapi kau tidak sadar nih. Kau subconsciously kau adjust diri kau saja yang menjurus kepada dia menangis. Tapi kau tidak boleh formulate, kau tidak boleh, cara untuk membuatkan orang menangis bila tidak boleh. Tapi dia malangnya itu adalah satu benda yang, itulah sebabnya kau tidak boleh kasih ajar orang benda-benda begini. Sebab kau sendiri pun tidak tahu. Kau akan anggap ini sebagai satu gift. Tapi kita tidak tahu bahwa ini sebenarnya datang daripada kau punya pengalaman yang beratus-ratus orang kau bercerita. Arafah Melissa Ambrose.
Kau pernah interview dia kan? Pernah. Kau boleh rasakan dia punya kekuatan. Ya. Tempat saya pun dia menangis juga. Mel, kau kena tengok ni episod ah. Episod saya dia menangis ah. Saya interview dia 2 kali. Wah. The first one, it was kami cerita pasal Kami Crazy, pasal Pony Canyon, pasal dia punya rapper punya career lah. So tidak berapa dia punya feel tu tidak berapa kuat, tidak deep. Dia sangat hype, sangat happy, sangat vibe gitulah. The second time saya interview dia, I think lepas beberapa tahun tu, then keluar cerita pasal dia punya drug addiction, dia punya kehidupan dia yang jatuh lah. Di sana kan, saya consciously nampak apa yang saya buat. Macam, saya tengah mengorek dia apa ni? Saya tengah mau selidik Kau self-aware lah. Ya, saya nampak sudah apa yang saya buat. Gen, kau tak boleh buat begini. Ini tak boleh ni. Jangan terlampau. Tapi bila dia start bercerita, bila si Mel bercerita pasal dia punya ini. Terus yang macam saya nampak sendiri yang saya tak payah korek. Dia sudah pergi cerita yang dahsyat benih cerita. And kau boleh nampak dia punya mata tu macam mau keluar air mata. Tapi tidak ni yang saya punya fokus pergi mata dia sudah yang bila air mata dia mau jatuh. This is a retrospect lah, reflect balik itu episode. So kalau kamu yang belum nampak itu episode, ini promo. Gitu tengok tu, because it was very gila apa dia punya pas. Dia cerita dia hisap inilah, dia buat itulah. Terus bila kau dengarkan yang, kalau saya bercerita pasal tu barang kan, yang macam mana dia jumpa balik dia punya family, minta maaf. That was a very ego, menghancurkan kau punya ego. Itu untuk saya macam, boleh memang feel lah. Tapi dia yang, gila ni orang boleh tahan dia punya composure dia macam mana. Terus kan, power lah ni orang. Terus bila dia ada itu intention mau guide the young dalam ini hip hop scene apa semua. Saya rasa memang dia paling layak lah. Dia antara orang yang genuine pada. Ya, betul. Dia sangat genuine. Sangat genuine ya. Dia kalau dia punya tone bila dia bercakap kan, kalau orang tidak kenal mesti orang fikir tempirang mana. Yang kamu tidak kenal saya dia punya kepala begini. Tapi itu memang datang dari diri dia apa? Ya, impression saya dengan si Merle adalah satu soul yang real. Yang memang dia faham life dan dia ada intention untuk contribute sama ni universe. Kalau saya lah, masa saya interview dia pun dia seorang yang self-conscious yang saya rasa lah. Dan dia punya secara metafisikalnya saya boleh rasa dia punya energy lah. Yang power. Dan dia cuba create impact, betul. Dia cuba create impact. Dan saya tidak tahu apa dia punya end goal lah. Tapi saya boleh rasa dia punya kesungguhan untuk create meaning dalam hidup orang lain. Ada orang yang kau interview di perspektif secara retrospect yang kau rasa sangat powerful, walaupun bukan pasal apa yang diorang sudah achieve. Si Merle adalah antara yang powerful lah secara secara macam mana? Mendalam soul, energy, spiritual, metaphysical. Saya rasa dia ada. Selain dari dia? Sebab saya boleh kenal dia punya. Saya faham apa yang kau cakap. Yeah. And then sebenarnya kau ada ni sense of. Lain orang lupa. Yeah, sense of understanding. Sense of understanding tentang reality. Dan saya akan hook ataupun tertarik dengan orang yang transparent dan self-aware. Contohnya kalau macam, saya sedang cakap sesuatu dan
ayat itu selalunya akan membuatkan orang lain terasa. Tapi kalau kau, saya terasa, tapi saya tahu ini ego saya, begitu Pak. Layers yang macam tu yang jarang kita dengar. So, Atau sebab kita makin tua. banyak yang tua yang tidak begitu. Bebal. 50-an sudah, kita tidak patut cakap begitu tahu. Terasa saya tahu kok jadi kau tidak respect saya Saya lagi. cerita, tapi jangan sinilah. Kau cerita aja Pak. Jangan. Ya, kira. Tapi saya punya guest pun baru berapa juga kan, berapa puluh ya. Ya. Banyak tuh. Dan sebenarnya itu yang saya cari. Nah, untuk pengetahuan, perspektif podcast adalah satu cobaan saya untuk menggalakkan kita bercakap tentang soul, tentang kita punya life, macam mana kita navigate life ini secara deep sebab saya punya pemerhatian adalah banyak kita sleepwalking di dunia ini. Autopilot. Kita punya tindakan setiap hari adalah berdasarkan keperluan, keterdesakan, survival mode kita. Saya baru mau cakap. Tanpa ada tiada masa untuk kita self-reflect, sebenarnya siapa diri kita, apa sepatutnya saya buat dalam dunia ini, siapa sebenarnya yang saya mau jadi, apa sebenarnya yang saya perlu secara sebenarnya. So, saya coba untuk trigger untuk kita bukan jadi hippies lah. At least kita ada itu philosophical punya sense, I guess. Dan ability untuk buka tu layer kita, tengok apa di dalam. Sebenarnya apa elemen dalam badan kita tanpa dipengaruhi oleh keperluan harian kita. Saya ada perasaan yang kita saya tahu kalau orang-orang Semenanjung ada ni kesedaran. Tapi saya rasa di Sabah macam Sarawak ada sudah. Saya punya circle lah yang berfikiran yang dirang mesti mau selit something dalam dorang punya conversation yang melibatkan ideas yang bodoh, yang gila, yang outrageous. What if this can happen? Begitu. Mula-mula ini benda kan saya sedar waktu saya melukis saya punya TV ini kan di Tokyo. So it's a pub. It's a very small pub. Saya rasa macam dari ini pintu di sana saja. Itu dapur sudah. So dia sangat sempit. So dalam tu pub kan tiap-tiap malam banyak orang. Dan kau boleh sewa dia punya macam mana pangrok sulap bikin dia punya dapur tu. Begitu dia punya konsep. Kau boleh sewa itu dapur untuk masak untuk malam tu, untuk dijual. So malam tu ada ni satu orang, she's an artist lah. Dia jual whisky sama potato salad saja. Satu malam tu, itu saja. Potato whisky. No. Whisky lah. Potato whisky. Potato salad, whisky. So dia cakap lah, kau artis kan? Dia cakap kau lukislah tu dinding. So tu dinding memang penuh dengan marker pen punya lukisan mah. So saya lukis saya punya TV ni kan. So ada 2 orang sana kerja. Satu orang tu tukang sapu gitu, dia kerja apa street sweeper tu yang macam mesin sapu jalan. So dia tengok lah, tu dia cakap Jepun lah sama dia tu kawan. Itu kawan tu kawan-kawan kami lah yang bawa kami pergi itu hostel untuk dia tunjuk lah di mana apa yang artis boleh buat di sini. So dia cakap lah, ini begini punya konsep gitu. So dia bercerita pasal itu TV satu kan sangat lama nih.
Dia bilang gini. Oh dia kenapa dia punya TV tu macam ada penjara. Bilang, di tempat dia orang stuck dengan one way communication lah. Jadi dia bilang bidas itu barang kan. Saya berfikir yang ini orang kerja. Kalau tempat saya jarang jumpa orang yang working class yang mau mendalami satu-satu benda yang artistik bah. Nanti biasa yang saya dengarkan, mesti ada maksud nih kan dia punya lukisan kalau begini nih habis. Dia tidak ada continuation. Level 1 saja. Ya, dia orang boleh begini, kenapa dia begitu, kenapa dia begini. Saya ingat satu lagi artis. Begini juga dia punya stroke, tapi dia orang punya pendekatan lain. Dia orang ada perspektif lain-lain. Dia orang betul-betul mau kasih muat itu 1 jam dong di dalam tu pub untuk input and output. Ya. Apa benda yang dia orang experience di sana. Imagine kalau berapa level layers of philosophical discussion kita boleh cakap kalau money is not the problem in our life. Itulah sebabnya kerajaan pula negara-negara maju kan ramai yang jadi filosofer sebab diorang ada masa. Macam orang Jepun ni lah. Saya rasa bercakap pasal creativity ini macam kepentingan untuk kau pergi gym juga. Macam saya dalam fasa yang saya tidak masa mau pergi gym. Tapi orang lain boleh juga. Boleh je. Saya cuma dulu saya blame ini, saya blame itu. Diorang yang buat saya tidak ada masa untuk saya pergi. Diorang yang menyekat saya untuk saya punya anak-anak selalu manja sama saya, susah semua kasih tinggal. Tapi saya saja yang tidak make the time. Saya ada pendapat kalau kau make the effort untuk bercerita pasal benda-benda kreatif, ada je. walaupun sikit dalam sehari, dia akan jadi satu muscle yang sangat kuat. Ya. Sebab ada orang boleh bercerita pasal, tiba-tiba dia boleh bercerita pasal basikal. Tiba-tiba boleh bercerita pasal Christy Ng punya bag baru. Sebab dia are mentally prepared untuk saya mau bercerita pasal ini design. Sebab dia sangat cantik dan dia viral, dia trending. Imagine kalau kau boleh ambil sikit masa dalam otak kau Capacity untuk fikir pasal Van Gogh. Sekejap saja. Apa bani bodoh, bani lukisan begini pun boleh jual. Pak dalam otak dia kan. Kenapa? Dia start sudah. Dan kau spend 30 saat. 30 saat saja untuk fikir. I guess macam tu gym juga kan. Yang paling susah untuk kita buat adalah start. Ya. Kan? Betul. Untuk semua benda lah. Shit. Dan kita tidak sedar pun keperluan ini sebenarnya. Sebab setakat ini kita dalam red race. Kita cuma, tapi tiba-tiba bulan 5. Kenapa tanggung dia salah? Dia punya himpogot apa segala all the terms tiba-tiba keluar ni yang uncle boleh juga pakar pula ni pasal culture, pasal history, pasal tapi bila dia bukan bulan 5, time bukan yang kau pegang suki ke apa, terus automatic kau tahu. Bukan cap punya begini. Dia benda yang kalau saya dia benda yang sangat kusut untuk diuraikan. Sebab satu saat tindakan kita semada pemikiran ataupun physical action adalah dipengaruhi oleh ratusan faktor. Termasuk kita punya current situation, termasuk kita punya biochemical otak, termasuk kita punya diet, termasuk kita punya energy time tu habis sudah ataupun tidak, kita sedang penat ke tidak,
termasuk pencemaran masa itu, mungkin distraction lagi, kewujudan handphone, segala-galanya lah. Dia menjurus kepada apa yang saya sedang buat saat ini. Macam itulah. So inilah yang saya coba ketengahkan untuk kita sadar ini situasi yang kita berada. Situasi kita sedang distracted dengan benda-benda dopamin, apa term dia tu pencetus dopamin lah kan, pencetus dopamin. Dan jarang orang sedar ini macam mana hormon dopamin ini mempengaruhi masa depan kita. Benda-benda yang simple seperti makan es krim, dia akan create dopamin yang spike tinggi. Lepas tu dia akan, bila kurang sudah dopamin, dia akan crash. Dan dia akan menyebabkan otak kita akan crave. Nah, jadi craving itu kalau kita layan lagi balik, dia akan jadi satu habit. Dan habit sesuatu itu sudah makan mungkin 1 jam dalam hari kau, ada 23 jam lagi untuk kau create habit yang lain. So kalau kau create habit daripada 1 jam pergi 2 jam, habit yang tidak healthy juga. Jam yang ketiga pun tidak healthy juga. Jam yang keempat pun tidak healthy betul juga. Betul serius kau tahu. Saya start scroll di TikTok, Instagram. Kadang-kadang saya lupa apa itu app yang saya masuk. Apa saya pun ya? begitu juga. So saya kira, Instagram pula ni. Kenapa macam TikTok kah? Kau masuk TikTok yang, kenapa macam Trend Facebook lagi. ni? Wih, bikin anyut sial. Kita berada di era distraction. Ya. Saya rasa saya sangat sibuk kan. Setiap hari sampai saya rasa jam 8 sampai jam 4 itu sekejap saja. Tapi bila saya tengok kan, apa sih saya buat? Tiada. Benda yang sepatutnya saya buat setiap hari, yaitu benda yang memberi duit kan, sikit saja. Yang saya buat adalah part-part kecil, benda kecil macam yang key in data, beberapa biji data dalam kau punya spreadsheet, buat konten, buat poster, buat posting, lepas tu susun file, planning untuk besok, walaupun kau buat yang sekarang punya ni hari punya planning. Saya rasa kita sangat distracted lah sekarang. Ya. Betul. I wonder in term of productivity orang sekarang dengan orang dulu macam mana beza dia. Masa kita masih fokus yang bangun, mengasok, tanam padi, mengatam, tebang pokok, pukul 5, siap. Kau tengok, kau berdirikan, 1 ekar saya berjaya habiskan ni hari. Lepas tu besok, ekar yang kedua sudah. Tapi that is also a form of distraction. Macam maksud saya, kau produktif. Kau sudah berjasa kepada satu pihak yang memerlukan itu makanan yang sudah kau provide. But what's in it for you? End of the day, kau tu apa? Kau siapa? Kau dalam whole system. Kau di mana? Kau di mana? Apa fungsi kau time tu? Takkan untuk itu saja yang kau bangga tadi tu yang saya sudah siap semua ni. Ya. Tapi bila kau duduk lain yang maybe it's our definition yang change. Definition kita kepada contribution itu berubah, kan? Okay. For the next episode. Kita berehat seketika untuk bagi laluan untuk iklan. Kita akan kembali minggu depan. Still maintaining the same topic lah saya rasa. So untuk kamu yang mau dengar lagi, stay tune. Itulah. Kami tukar baju dulu. Sebelum kasih habis, nama saya Igen. Ini Steven Lembasi untuk Perspektif Podcast dan Sip Show. Brought to you by Your Best Friend. Kita juga begitu. Ubah sikit lah.